Մարտ 23, ձեզ հետ է Քրիստինէն։ Նմանուել Քրիստոսին ասել է խորը ցանկութեամբ սերտել, ճանաչել եւ կատարել իր խօսքը։ Ողջոյն, բոլորիդ մաղթում եմ ուրախ մարտի 23 եւ տարուայ 12-րդ շաբաթ։ Այս շաբաթ երեք անգամ եւս կարդանք Կողոսացիս 2, 13-ից 14 համարները, որպեսզի այն անգիր սովորենք։ Առաջին անգամ կը կարդամ ես։ Եւ ձեզ, որ մի ժամանակ մեռած էիք մեղքերի ու ձեր մարմնի անթլփատութեան մէջ, իր հետ կենդանացրեց, մեր բոլոր յանցանքները ներելով, եւ ջնջեց մեր դէմ դատավճիռի ձեռագիրը եւ այն մէջտեղից վերացրեց ու խաչափայտին գամեց։ Երկրորդ անգամ դուք կարդացէք եւ խորհէք բառերի վրայ։ Եւ երրորդ անգամ եկէք կարդանք միասին։ Կողոսացիս 2-րդ գլուխ, 13-ից 14 համարներ։ Եւ ձեզ, որ մի ժամանակ մեռած էիք մեղքերի ու ձեր մարմնի անթլփատութեան մէջ, իր հետ կենդանացրեց, մեր բոլոր յանցանքները ներելով, եւ ջնջեց մեր դէմ դատավճռի ձեռագիրը եւ այն մէջտեղից վերացրեց ու խաչափայտին գամեց։ Այսօրուայ Աստուածաշունչից ընթերցուող հատուածները հետեւեալներն են. Հին Կտակարան, Երկրորդ Օրինաց, 7-րդ գլուխ, 1 համարից մինչեւ 8-րդ գլուխ, 20 համար, Սաղմոս 37, 5-ից 11, Առակաց 12, 9-ից 10։ Նոր Կտակարան, Ղուկաս 1, 39-ից 56 համարներ։ Մաղթում եմ ձեզ օրհնեալ եւ ուրախ օր, մինչ հաջորդ հանդիպում։